Assalamualaikum, hi guys. Dalam video kali ini adalah video yang terakhir untuk chapter 5, where we are going to learn the unsaturation test for alkenes, ada 2, dan seterusnya kita akan belajar cara untuk explain the preparation of synthetic polymers through the addition polymerization. Untuk unsaturation test of alkenes, kita ada 2 yang paling utama. The first one is Bayes test, yang kedua adalah bromine test. Untuk bromine test, kita ada 2 jenis lah yang kita akan fokuskan dalam video kali ini. Yang pertama bromine in inert solvent, yang kedua adalah bromine water. So purpose untuk kita buat chemical test adalah untuk distinguish between two different compounds. So kalau kita punya soalan, dalam soalan dia tanya how to differentiate between this compound and that compound, biasanya kita akan gunakan chemical test. Salah satu compound akan tunjuk positive result, salah satu lagi dia akan tunjuk negative result. So purpose of the test yang kita nak discuss hari ini is to determine the presence of carbon-carbon double bond, dan macam mana kita nak distinguish alkene from alkane, yang ada double bond dengan yang tak ada double bond. So ini yang kita akan discuss dengan lebih detail. Mari kita go to the first chemical test. The first chemical test is Bayes test. Pastikan ejaan kena betul, apostrophe S dekat sini. And then dia adalah reaction where you break the pi bond dan awak akan tambah 2 OH group. Dan reagent yang kita guna adalah dilute alkaline KMnO4. Condition mesti cold ataupun room temperature. Ingat, ini adalah cara nak tulis kalau soalan tanya state the reagents and condition. Ini cara tulis dia. And then after that, I mentioned about positive result dan negative result before. Untuk positive result maknanya dia menunjukkan observation. So kalau observation for Bayes test, positive result adalah purple color of KMnO4 decolorized. Macam mana daripada purple macam ni dia jadi colorless. And then dia juga menghasilkan brown precipitate. Brown precipitate ni kita panggil dia sebagai structure MnO2. Dan macam mana bentuk brown precipitate ni? Kalau nampak daripada gambar rajah ni, nampak tak ada yang accumulate dekat bawah tu? So itu adalah brown precipitate. Cara untuk kita tulis chemical equation adalah kita mulakan dengan alkene tambah dengan KMnO4, atas anak panah OH minus kerana kita nak indicate dia adalah alkaline, and then bawah anak panah adalah cold. So awak akan break the pi bond dan tambah 2 sigma bond yang attach kepada OH. So OH yang terhasil ini, compound ini kita panggil dia diol, and then plus dengan MnO2 solid. Ini adalah kita punya brown precipitate dan dia mesti wajib tulis face solid dekat belakang untuk tunjuk dia adalah precipitate. So how to answer chemical test? Ini yang paling penting. Untuk answer the chemical test, awak akan jawab based on 2 compounds yang berbeza. Yang perlu ada yang pertama adalah name of the test. After that, equation mesti ada 2, satu untuk compound A, satu untuk compound B. Dan observation pun kena ada 2, satu untuk compound A, satu untuk compound B. So total markah adalah 5 markah. Okay, mari kita discuss. Contoh example 1, saya nak distinguish between ethane and ethene. Mudah je. So first thing first, tulis nama test. Saya guna Bayes test. After that, saya lukis structure ethene tambah dengan KMnO4, and then OH minus cold. Saya break the pi bond here. So apa yang terjadi? Carbon yang ada double bond ni sudah buat addition reaction where we add 2 OH group dekat sini. So you have OH here, OH here, and then plus dengan MnO2. Kalau tadi dalam slide sebelum ni saya ada ajar dalam bentuk solid phase. Ada satu lagi cara untuk kita tunjuk MnO2 ni adalah precipitate dalam bentuk chemical equation. Cara lain kita tunjuk anak panah ke bawah.
So ini adalah merujuk kepada precipitate form. So ada dua cara. So ini adalah kita punya diol sebab kita ada dua OH group dalam satu compound. Observation untuk this one, kerana alkene yang ada double bond, dia merujuk kepada positive result. So purple color of KMnO4 decolorize and brown precipitate MnO2 form. After that, kita lihat untuk ethane pula. Ethane dia tak ada functional group, tapi kita masih kena tulis chemical equation. Chemical equation dia tulis macam biasa, cuma dekat bahagian produk awak wajib tulis perkataan no observable changes. Kalau awak tulis no reaction salah. Okey, tak boleh guna. Okey, jangan tulis no reaction. So the best one ikut apa yang saya ajar, no observable changes. And then untuk observation, walaupun kita tahu ethane akan tunjuk negative result, masih kena tulis perkataan untuk observation, di mana untuk purple color of KMnO4 solution dia remain, tak ada perubahan, dan brown precipitate tidak terhasil. So itulah cara kita jawab chemical test. Markah pertama adalah the name of the test, 1 mark. Markah kedua equation. Markah ketiga adalah awak punya observation. And then markah keempat adalah equation here and observation here. So total markah adalah 5. Next kita go for bromine test. Bromine test ada dua. Kita discuss dulu in inert solvent. Inert solvent maknanya kita perlukan CH2Cl2. So cara tulis adalah bromine in CH2Cl2. Dan condition dia mesti dark. Wajib dalam keadaan yang gelap. So dekat sini, kalau awak nak gunakan istilah reagent Br2 in CH2Cl2, tak ada masalah, juga diterima. So apa yang terjadi dalam bromine test, awak akan break the pi bond here dan awak akan tambah 2 Br atom dekat sini. So reaction dia masih lagi sama macam halogenation, cuma yang paling penting dekat sini mesti tulis condition dark. Kalau tak ada condition dark, dia hanyalah halogenation yang biasa. Kalau ada dark, maknanya condition itu merujuk kepada bromine test. Let's go for the next one. Kita ada bromine test in water. Dalam kes ini, perlu berhati-hati sebab kita ada in water dan kita guna reagent kita bromine water. Dan condition dia masih lagi dark. Apa yang awak akan follow, you will use Markovnikov's rule, where you have to add addition of Br atom and OH group to the double bond. So kalau kita tulis chemical equation, kita akan break the pi bond. Dekat atas anak panah mesti ada H2O, bawah mesti dark. Plus Br2 berada dekat bahagian reactant side. Based on Markovnikov's rule, Br atom akan attach kepada carbon with more hydrogen atoms. And then untuk OH akan pergi dekat kawasan carbon atom yang ada less hydrogen atom. So very easy. Dan observation yang terhasil dekat sini, positive result hanya untuk alkene. Kerana kita gunakan bromine water, dia punya color of solution adalah brown color of bromine is decolorized kalau untuk positive result. Kita get back to bromine test in inert solvent. Kalau inert solvent in CH2Cl2, warna solution awak adalah reddish brown color. So jangan tertukar antara dua ni. Satu kena ada perkataan reddish, satu lagi tak perlu, just terus tulis brown color. Okay, so mari kita try example 2. So saya nak awak propose a chemical test that can be used untuk differentiate methyl cyclobutane dengan methyl cyclobutene. So mari kita cuba guna bromine test in water. So let's say benda pertama saya akan tulis dulu name of the test. So name of the test adalah bromine test. So
So tulis that one first. Sebab ini dapat 1 markah. After that, saya akan tulis equation saya. Equation saya mesti menggunakan reagent yang betul dan condition yang betul. So, saya lukis dulu saya punya alkene dengan alkane. So, saya fokus alkene dahulu. Methyl cyclobutene adalah bentuknya macam this one. And then, saya ada methyl, CH3. And then, untuk methyl cyclobutane, dia adalah this one. And then, dia ada CH3. So, reaction ini saya akan tulis equation plus Br2 and then atas anak panah ada H2O sebab in water, bawah kena ada condition dark. Saya akan break the pi bond here dan saya akan tambah Br dekat carbon yang ada banyak hidrogen, OH dekat carbon yang kurang hidrogen. So kalau contoh kita ada numbering kat sini, ini adalah first carbon, ini adalah second. So double bond antara second and first carbon. Carbon second adalah carbon yang banyak hidrogen berbanding dengan carbon 1. So Br atom awak akan pergi sini, OH akan pergi sini. So saya akan dapat structure saya for the product without double bond. So sini ada CH3 dan sini ada OH. And then for carbon number 2, saya ada Br. Okay, our halogen. And then next one, untuk methyl cyclobutane, dia masih lagi sama, plus Br2 and then ada H2O and dark. Cuma beza dia sekarang sebab dia adalah negative result, kita kena tulis no observable changes. And then untuk last part iaitu observation. Observation untuk bromine test in water adalah brown color of bromine. So untuk positive result dekat atas for our alkene, dia akan dapat brown color of bromine is decolorized. However untuk yang bawah, this one, dia takkan ada apa-apa perubahan, so brown color of bromine remain. So please remember, untuk this one kita follow Markovnikov rule. Awak punya halogen akan pergi dekat carbon double bond yang paling tinggi hydrogen atoms attached to it. Now kita masuk bahagian terakhir iaitu polymerization. Polymerization ni dia datang daripada perkataan polymer. So polymer ni adalah a macromolecule made up of many repeating subunits. Contohnya, saya simplify A yang banyak ni dalam bentuk Na. So ini adalah polimer yang panjang. Ini adalah monomer. And then bilangan N ni merujuk kepada bilangan A. So ada banyak A kat sini, dia digantikan sebagai nilai N. Seterusnya, monomer. Monomer is basic molecular units ataupun small repeating units that build up the polymers. Maknanya monomer tambah dengan monomer-monomer yang lain, dia akan jadi polymer. So polymer is the big one. Anak-anak dia adalah monomer. And how about polymerization? So this is the process that combines monomers to form polymer. So term 3 benda ni awak patut tahu untuk polymerization. Now kita masuk bahagian addition polymerization. Addition polymerization involve addition reaction of unsaturated monomers without elimination of any small molecule. Maknanya small molecule, keep it as it is. Dia akan involve polymerization of monomer yang ada double bond within the monomers. Contoh synthetic polymers yang terhasil daripada addition polymerization ada 4, polyethylene, polyvinyl chloride, polystyrene dan juga teflon. So apa itu synthetic polymer? Synthetic polymer ni adalah polymer yang kita prepare dalam industrial process where monomers have gone through polymerization process. So kita akan discuss a few examples iaitu 4 examples synthetic polymers yang kita bincang dalam previous page. So ini adalah reaction to produce polyethylene. So dia akan mula daripada ethylene iaitu kita punya ethene. Nama lain untuk ethene adalah ethylene.
And then dia ada banyak. Ethene, ini pun ethene, ini pun ethene. So, kita punya monomer adalah ethene yang menghasilkan subunits yang banyak di mana saya ceraikan double bond dekat sini. So, dia akan ada 1, 2, 3 daripada 3 ethene di sini. Terhasillah polyethylene. So, awak buang double bond kat situ. Dan reaction awak boleh tunjuk dalam bentuk ini adalah awak punya ethene. Bilangan N ni merujuk kepada how many ethene yang awak guna. It depends. Awak hasilkan anak panah carbon single bond carbon, ada 2 hidrogen. So dekat sini kita ganti sebagai single bond. Sini adalah double bond, sini adalah single bond. Dan kurungan dia mesti petak. Petak, lepas tu dia ada garisan macam tu. N dekat bawah. Next one. Kalau saya ada reaction untuk produce polyvinyl chloride, PVC, kita akan mula daripada vinyl chloride. Okay, vinyl chloride ni nama lain dia adalah chloroethene. So, chloroethene kita buat polymerization. Sometimes dalam polymerization ni kita guna peroxide dekat sini. Okay, kat sini kita guna peroxide sebagai reagent kita. Tak ada masalah. So, kita akan hasilkan produk iaitu polyvinyl chloride where this is our polymer. Polymer yang terhasil daripada vinyl chloride, double bond ni dah tak ada. Yang lain kekal. H dengan Cl kekal. Tapi awak kena tarik sikit bond dekat sini untuk tunjuk ikatan antara monomer tersebut. And then jangan lupa kurungan mesti petak dan bawah dia ada indicates value of monomer awak, N. Next, kita go reaction to produce polystyrene. So, polystyrene dia datang daripada styrene. So, ini adalah kita punya monomer. Let's say saya guna peroxide here. So, awak akan dapat polystyrene dalam bentuk yang sama, cuma tak ada double bond. So, copy je dan kat sini kena tunjuk sikit tali ikatan dia. Masih lagi square bracket dan N value dekat bawah. And then, last one, kita ada reaction to produce Teflon. Teflon dia datang daripada tetrafluoroethene. Tetrafluoroethene ni, kita letak N dekat depan because we don't know how many of it, depends. Kita buat polymerization ataupun letak peroxide kat sini, tak ada masalah. So, get rid the double bond, yang lain kekal. Ada 4F, kurungan, and then antara carbon ni kena ada line ikatan tu dan N dekat bawah. So, itu sahaja untuk addition polymerization. Sebenarnya simple sahaja. Awak just perlu tahu nak tulis equation ni sahaja. So, please remember, successful and unsuccessful people, kita tak akan differentiate mereka mengikut ability, tapi kita ikut keinginan dan usaha orang tersebut nak achieve kejayaan tu. So, pastikan awak terus berusaha dan I will see you in the next chapter. Bye!